I ma de dọ sẹ vberriọ. Emwi ya human trafficking ni gbinna yi, ya fẹ ikhuo na ya fẹ deba ikpia, wa viọ emwi iran fẹ gu mwẹ. Do wa na wẹ wa gele tie ẹbọ yọ, wa vbe gele do ghẹ ẹre. I ma wa rẹn ọkpa ne imẹ mu wẹ, ọ mu mwẹ rre, ọ mu ọvbokhan mwẹ rre, ọ mu esisa mwẹ rre, ẹrọ. Ọmwa ne ọ viọ uwa rre, ya rre live mwẹ nena, wa tie mwẹ epa. I ma vbe ya rre live, wa vbe tie mwẹ. Then I gele vbe digẹ ẹre, ya re police mu ẹre ya mu ye ẹvbo owa. Erriọ ya wẹ, ke Malaysia o, all over the world, erriọ wa ya tie mwẹ. I to ghe yọ nia. Then ọghe Central, ikhuo vbe viọ a mu radio na, ọna Taiwan nian. Wa ghi wẹ iran kue mu ẹbọ gbe na. Ẹ i zẹgiẹ tie nian ne u gie iran sẹrriọ wẹ hẹn. U te a mu ready, ready na ghi gbae. Ma, gia ghi ma, wẹ avbe picture ne iran gha show ni, emwa ni wulo nọ, emwa ne ẹbọ gbele, ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, ọna ovbi ọkhan kherhe ọ de otọ wu, ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, ọ ma mwẹ mwẹ vbe ukpo, ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, ekia iwinna, ẹbọ egbe, ẹbọ egbe, ọmwa ma ghi ẹtin biẹ, na dọghe ru ẹwaẹn egbe ẹre. Ya block wẹ wan, ya wa mu ladian wan ghẹ, ya wa mu ladian wan block wẹ. Ma, I wa block wẹ, rhie ẹmwẹ wa sẹ. So vbene ima block wẹ na, dọlọ ne egbe yi. Ma, so ẹ nọ, wẹ guan khian nẹ. So, emwi ne I ye ẹmwẹ na kha ivbi Ẹdo mwẹ. Central ni gbinna yi, ikhuo viọ eni ya fẹ rre. Wa ghe nọkpa tie mwẹ epa, ọna wo nọkpa nẹ, nọkpa na fi mwẹ igho nẹ, ọ ma viọ eni uwa ya rre. So wa na ya tie ẹbọ gu mwẹ vbe eke sẹ. Eni mẹ wa ru ma gberra wẹ iran eva kpa ẹkan. Ẹ i ta, a die iran vbe ru mwẹ mwẹ. I ghi wa bu ọmwa khian nian wẹ, lare nọkpa nọkpa. So wa eva ni, wa ru mwẹ mwẹ vbe ẹghẹ ni. Do wa ma ru mwẹ mwẹ, ma kan ikhuo ya bun vbe na. Ọ zẹ ne ima wa ta wẹ, I lo vbiẹ ke iran. So ọ ma ka ru mwẹ mwẹ, ẹ nẹ vbe ru ẹmwẹ. So ẹ nọ, so okhan mwẹ, Ẹdo ọkpa yan ya fẹ ne ọ rre otagbọn na, ẹbọ ọkpa yan ne ọ rre otagbọn na. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ yes, ne imẹ ya suẹn friend okhuo ni. Friend ẹdẹ ne I wa suẹn họn ẹn kpa. Ma wẹ ke a friend, do fi ẹdẹ nẹ na. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ irẹn yọn odukhunmwu nẹ, irẹn na dẹghe ọvbehe, irẹn na gbe wẹ, wẹ ladian otagbọn na. Wa ladian emọ na ya fẹ ye ya nuẹn. U ya vẹn ẹbọ ni, u ya vẹ ogun ọba. Wa wẹ gba vẹ ogun ọba. Ọ sẹ ọ na vbe tie ẹbọ ni yọ wẹ, ne irẹn ya rẹn mwẹ a dee. Ne irẹn ya rẹn mwẹ wa dee do fi ẹdẹ nẹ na. Ne ẹbọ gbe irẹn uhunmwu tuorre, bẹghe vbene ọ ya tie ẹre. Dọ ọmwa vbe yin wẹ, ye ke ọ la rre o. Ọ na dẹghe irẹn ototọ o. Ọ na do ghẹ o. Ẹhẹn. So, erriọ ya tie ẹbọ. A do wẹ iran vbe tie ọghuẹ. Ma wẹ ne uwa rhọkpa ghi tie o, ọghe mwẹ ọkpa ẹkan, ogie owa mwẹ ọkpa ẹkan, ẹ i re ẹtin gu guan, dan do ghe gu gie owa ẹguan, ẹhẹn, ọ ghi mẹ do control gie owa ọmwa vbe mẹ ma rẹn ẹtin o. So, mẹ ọnuẹn ghi mu ọghe gie owa mwẹ gu guan, ma gọ ọmwa vbe guan, ọkhọ ọmwa rhọkpa ma ghi vẹn o, but owa imẹ, ẹ mẹ gu guan. So, wa ni ivbi Ẹdo ya fẹ, wa clarify deba, I vbe tie ẹbọ yọ, okpia ghi nọ okhuo nọ, ne ọ ye werriegbe ghi tae, erriọ lovbiẹ ke iye mwẹ, erriọ nọkpa, I vbe tie ẹre yọ. Deba ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne iran vbe ta lele mwẹ, ne I vbe ye unu mwẹ ta, I vbe tie ẹbọ yọ. So, ne ọ ye gu mwẹ ye gha re, because a gha gu a miẹn emwi na ta, vbe iye vbe iye ma khin. Gberra ni vbe rre, ẹ na wẹ ne I ka vbe kpọ na ne uwa nẹ, emwi ọvbehe vbe rrọọ ne uwa vbe ta khian, because wa i te emwi ne ọ maa. Address, dan dọghẹ wa ya fẹ ne ọ rre live video na. Wa ya fẹ ka send bank gu mwẹ. I vbe send bank gu uwa. Dọmwa ne imẹ ye police mu dẹ, ne a mu iyuẹ vbe owa, ne a mu erha. Mẹ gualọ ne ima ya fẹ gha kpa, ne ima gha ku, ne a mu ẹzọ fua. Ẹ i na tọ ni rre vbe ẹdẹrriọ wẹ, wa ya fẹ ima address uwa. Wa vbe miẹn ne ọ vbe ya bank dẹ, wa rhie bank, wa wẹ la, rẹn gualọ address okpia na, address okhuo na gele rhie bank, a gele miẹn bank, wa i miẹn dẹ. E bank zuọ vberriọ, rhie address nẹ. A wẹ ne agbọn ya fẹ, ne a mudia, ne ima ya fẹ sirri ọkpa, ne a gha ku. Ọghe ne ọ ma ne ọ rrọọ wa ta, ọghe dan. ne ọ ma ma ne ọ rrọọ, ẹmwẹ ne a filo kua, wa do rhie, erriọ ya zẹn, erriọ ya rẹn so, erriọ ya rẹn ọmọ babe. Ọmwa ne a zẹn ọre dan ni. Do wẹ na ru emwi dan, wa ya babe gbe ẹre. Ne a ke wẹ Facebook na da ne imẹ ye police mu erha vbe iye ẹdẹ. Da ne imẹ ye police mu ọtiọnrẹn ẹdẹ ghẹ human trafficking. Iyuẹ ma ru human trafficking, erha ma na ru ghe a ye police mu. De emwi ne u wu mwẹ re. The first time mẹ ya tie ẹbọ na khin na, the first time, because ọ khian tuagbe. A wẹ na ghẹ ne ọ wan mẹ khin, ẹ ọvbokhan. Da do ba do a ye onisan wu egbe emwa na wẹ wẹ a talọ. Iye iru uwa rhọkpọrhọkpa. Mẹ sẹ ne wa biẹ uwa eso ma. Wa gha ovbi mẹ. Egbe ne okhuo ne imẹ rrie owa na, imẹ te vbe, de te imẹ rere biẹ, mẹ a biẹ nẹ. Gu unu ukpo ne ọ ye, gu unu ukpo ne I ye. Wa sẹ ọma diọn ẹn. Kpa vbe a lu ẹwaẹn, wẹ ma na khian ne ọ wan nẹ, I ye young, wa miẹn ne ima gba ibiẹn ba. Wa ya ghe vbene ọ ye hẹ, ne wa ghe vbene imẹ ye hẹ. Wa compare, wa gele rẹn wẹ yes, ima na khian ne ọ wan nẹ. Wa vbe zẹdẹ ho emwi rhọkpọrhọkpa, gberra na wa rhie amwa, wa rhie amwa, wa rhie amwa, wa rhie amwa wa. Emwi ne ọvbokhan ma wa ya ẹsẹn nọ, wa wa wẹ mẹ vbe tae, mẹ vbe tae. Okay, vbene I tota na, I guan mwa. Wẹ ma na tie ẹbọ mẹ, ma do mu ready yọ, I gheghe wa tie ẹbọ ne erha vbe iyuẹ tie ẹbọ nuẹn. I ma mwẹ mwẹ, wa ghe mwẹ mwẹ ọrẹmwẹ unu, uhunmwu. Wẹ ma gbẹn emwi da, mudia, ma wẹ ne u tie. Wẹ ma gbẹn emwi da yọ mwẹ re, ma gbẹn emwi da yọ mwẹ re, I ye guan gho mwẹ, I ma tie ẹbọ ne ọmwa. De emwi ne I ta sẹ nọ wẹ, u block mwẹ wẹ, de emwi ne ọ na guan na, u block mwẹ. Wẹ a do a mu ready yọ, do a mu ready yọ, mu ready yọ. Mẹ i tie ẹbọ, u mu mwẹ nẹ ya fi unu gie iyuẹ, wa wẹ wa, u ya tie ẹbọ, wẹ ka tie wẹ, vbe a wo okpia na re ne ọ na tie ẹbọ ni. Emwi ne okpia na re ne ọ gu tie ẹbọ ni ye mwẹ, de emwi wẹ gha ma, wẹ ka ruẹ dagbe uwẹ, de okpia na vbe bu uwẹ a dede ne uwa ke wẹ live video na, I do a piẹn ready yọ, I do a piẹn ready yọ, ready yọ, I do a piẹn yọ, I do a piẹn yọ. U ka mu ẹbọ ni gbe, u ka mu ẹbọ ni gbe mẹ. Erriọ ya guan nian, erriọ vbe ya tie ẹbọ. Ọ sẹ hia tie ọmwẹ na wẹ, I forgive you ne uwa ka ta. Ne ọ ye werriegbe wẹ, emwi ne ima ta mu, mu ghe ba na wẹ tọ, Osanobua mu ẹko nẹ, ẹbọ ọkpa yan ọ khian mu ẹko nẹ. Mẹ a vbe wẹ ẹbọ ọkpa yan vbe mu ẹko nẹ, I na ka bu a dee, I na do a piẹn ready yọ wẹ re. Mẹ ne social media ọ Eddie-Murphy, ọvbokhan, I bu a dee do a piẹn ready yọ, wẹ a gu odebo a guan mẹ ghe ma wẹ. Wa wẹ fo ne mẹ gbẹn so, mẹ a ghe ọvbokhan mwẹ ghẹ, vbe ọ i vbe ta, vbe ọ i vbe ta, ọ wa tie ẹbọ wẹ sẹ a, ẹ ma ya fẹ a do a challenge, sẹ a, sẹ a, sẹ a, gie tie, ọ zẹ tie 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 ọ rẹ wẹ. Gbẹn sẹ ọmwa ni a wẹ, ọ wẹ irẹn wẹ tu nọ, ya zẹ ghẹ ọ tie tie tie, ọ sẹ na do a ladian wẹ, guẹn vbe egbe vbe guẹ guan, vbe ọ sẹ egbọ na rre. Wa la wowo, vbe Ẹdo ne uzọmọ, ẹ i te mu ẹbọ ladian ne I ya gbe okpia, ne I ya gbe okhuo, ọ ne I ya si ọmwa digiẹn, ne a lahọ, emwi ne I ma ru, emwi ne ọvbokhan mwẹ ma ru ne a ghẹ ta yọ egbe. Wẹ a rẹn ghi mẹ wẹ re, wẹ ya rhie video ẹre ladian, ne u do ya prove mẹ, e court rre ẹvbo na, e lawyer rre ẹvbo na, e judge rre ẹvbo na, mu mwẹ a rrie court, ọ a ghẹ ẹbọ vbe nọ, tie mwẹ ẹzọ ni do vẹn. Egbe ne a vbe ni gha ru vbe ẹghẹ ni, wẹ a ta wẹ Central ya khin. A da i gele do ya mu ukpa ghẹ ẹre, okpia nẹ, okpia kẹkan nẹ, wẹ na rhie igho okhuo nẹ, u na rhie igho okhuo ne ọ vbe ru ẹre nẹ, a dọ sẹ a rhie igho nuẹn, Central wẹ khin. Wẹ ru okhuo, wẹ ne ọ sọbọ ne ọ rhie igho ne okhuo, wẹ ne ọ sọbọ ne ọ clothe okhuo, wẹ ne ọ sọbọ ne ọ pay igho owa ne okhuo, okhuo do a pay igho ne uwa ne uwẹ, Central khin, a vbe tọ ni. Ẹni okpia ni, ẹni okpia ne okhuo ghi pay igho owa na nẹ, u vbe ru ẹre ba ẹre, wẹ wẹ te a rhie ẹre ye owa, but wa deceive ẹre wẹ te a rhie ẹre, ya wa marry ruẹ, wa rhie igho, you are a Central. Hello. Hello, Epa Dọmọ. Ee, wa tọ. Dọmọ, sir. Yọn. Baba. Baba, ufian gbe yi. Wẹ sẹ. No need wẹ de ufian wa gbe yi because iran wẹ, emwi ne gie ọmwa ban ogie mwa na wu. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ẹ ghi ban over 6 years now. Or, no, 6 years mẹ ke lele uwẹ khian. Okay. Mẹ ke yan since 2015. Yes. Mẹ ke lele uwẹ yan ke sọn atọ ghẹ, emwi ẹse kha wẹ ya wẹ, okhian wẹ wi wẹ, emwi ọnọna nọna yan ke ta khian. Yes. Ọ ma ye fo, year in, year out, ọ ya ladian vbe Yes, social media. Yes. I too understand. Ọghe ẹvbo, a rẹn wẹ, unu gba ne uwẹ do, you know, dọlọ ẹzẹ wẹ, ne uwa ta na, ima gu ọsẹ na ta, yes, emwi ne ima sunu, enọ vbe dọtẹ vbe ta, iran ma ghi miẹn uwẹ vbe. Awa. So, bẹghe ivbi agbọn na, unu iran gbe yo gbere. U vbe ya fi ẹbọ yọ na, iran vbe wa gu ya fi ẹbọ yọ, do wọ ka tama ọmwa wẹ ẹdẹ izẹ iran, uwẹ ne uwa ru nẹ, and the step na nu take na, you like it. Wẹ sẹ. Ọ na vbe gbe owa evba ni wẹ, ne emwa ne uwa ka ta, ke na ka ta, 'cause emwa ni vbe ta, emwa wẹ vbe ru wẹ, emwa ni vbe yọ wẹ ya si, era, eya vbe ru wẹ. Ena we forgive ya. Iye ya ya bi ubu wa. Yes. Ẹ lọ wu wa. Yes. Kẹdẹ na ẹ na kpa, ya fi ẹbọ na, nọ idẹgbe ye ta ghẹ, eri wẹ, eri oghan mwẹ wẹ iye mwẹ, eri wẹ ọtẹn mwẹ, eri ọvbokhan mwẹ, eri okpia ni nọ rre odọ nọ vbe Germany, eri ọna, u na fi ẹbọ yọ. Erriọ nọ. Erriọ ya wẹ. Yes. Nobody nọ vbe rre pa, u ma rhie first 10 person. I first 10 person, na make I still forgive una. The one una don first tell me. Erriọ nọ. I said 10 person, the one una first tell me, I still forgive una. The one una tell my wife, I say I forgive everybody. Yes. From today, when I come swear this curse, from today wey be on the 25th of February, anybody wey continue to dey talk am, no dey say wọ khian ọba, 'cause wa ma wọ khian ọba. Awa. Awa. Post a video ni vbe ya, u tie ya yọ. Yes, so yes. If I no need. So, ọghe na ni a gha taba ghe, ọghe account ninu ni a gha taba. Ọgọ ni, you push no epa wẹ, na epa, I go just, ọgbọsọ wa vbe tẹ, ọ wa vbe ta, the way wa vbe ya treat ẹ, ọ vbe nọ vbe tẹ nọ, ọ vbe ba lu wa. Yes. 'Cause the reason ọ wọ na tọ ghe, ọghe igho nana, ọ emwa eso ni na ta wẹ, nene igho wa rrie ne iran, iran ya rrie, iran wa rrie nene igho iran wọ na, iran wa rrie 100,000 la wẹ kpo nẹ, ọ na na wẹ, okay, no, it's not good. Ọmwa wẹ vbe ne uwa vbe ye ke ọ na do ya ru kari kasho. Daghe. Eni wa ya nu wa wẹ, wa ya, wa nu wa vbe ya lele ma khian kẹghẹ ne a dee, wa wẹ sẹ. Maybe wẹ wọ vba mu ọmwa, or maybe ẹzọ ka rre otọ, maybe anytime the fire wey the peace arọ, wa ya gualọ wa ya draw wẹ ladian. Ẹzọ vbe dẹgbe do sakua. Emi a tama wẹ that this 2022, gu ọmọmọ, yeah, every year, ọ ya rrie iyeke, ẹre ọ vbe a ye last year. Yes. Ọ khian nọ, ọ khian nọ, ọ khian nẹ. Wẹ nọ, ẹ lele iran talọ, vbene uwa ladian na, wa fẹko te ne uwa ta. Wa ma na do tie ẹbọ ne epa push red, wa ma like ne ọmwa, wa kpa, wa se a e. Erriọ nọ. Wa block ẹ, wa yi mẹ notification. So, no ni ọmwa ladian, ọ ma tie ẹbọ ne uwa do ladian, da wẹ, they go, you too dey lie. Ọ gha wẹ na your mama dey lie, wa wẹ epa don start again. Okay. Eh? Sister mẹ, wa lele mẹ khian. Wa ma na like ọmwa, wa ma na like ọmwa zẹ, wa fi a inu ọre nọ je, a tu bẹghe ẹre. So, avbe iran ni ta ni, wa forget, entire rest of anybody. Ọ wa vbe ta wẹ, wa sọdọ wẹ, wa vbe ya wẹ nọ, wa vbe ya rhia ni nene igho. Igho ma ni arrest o. I will not arrest. Igun ọkhọ nọ 20 million rhie ne uwa. Efansi mwẹ ya fẹ ke commenter. Imẹ emwi ne arrest. Awa, imẹ emwi ne na arrest uwa. Osanobua mwẹ la ọ. Yes. Ẹmwẹ o. Yes, ọ wa nọ. Gberra ni rre, ma ka mwẹ ka iran. Ma, wẹ sẹ ye, Osanobua deba ruẹ. Ọ wẹ irẹn wa. Ọ wẹ irẹn wa, ọ wẹ irẹn wa vbe asọn, ọ wẹ irẹn wa vbe avan. Ọ wẹ irẹn wa. Ọ wẹ irẹn wa. Ọ wẹ irẹn wa. Irẹn wẹ mummy, wẹ sẹ. Irẹn. Vbe Ẹdo ne uzọmọ, I i ẹtin arrest okpia, I i ẹtin arrest okhuo. My presenter, commenters, I gha rhie emwi nuẹn, wẹ vbe rhie emwi ne imẹ nẹ. Wa tobọ uwa ruẹ, epa ya guẹ do emwi, gbẹn sẹ vbe miẹn 5 naira vbọ. Epa ya guẹ vbọ nana, gbẹn sẹ epa rhie account rre, ya khian wẹ party. Epa vbọ na, ya wẹ I ya do arrest wẹ ba ẹse ne u vbe ru mẹ. Awa, ọmwa ne ọ zuọ, ọ te gbọ ni. Rhunmwuda wẹ, ọna ladian ne ọkpa ladian, a i vbe do gha gie ẹmwẹ ba mwẹ ẹse ne I te wẹ ne I vbe ru ne agbọn. Egbe emwi rẹ ne uwẹ tobọ wẹ khian vbe like ẹre, wẹ a, wa vbe ghe, ọkpa ma ya gba khin, ma vbe ke ne ima rrie. A wẹ ne a ghẹ ẹre, emwi ne imẹ ru vbe social media na, emwa ni bun ma ru half of it, but wa mu emwa ni, wa vbene iran ya mu mwẹ gbe otọ, Vbene iran ya mu mwẹ gbe otọ nọ na, I ladian ovbi ọkhan kherhe, ọ ladian, ọ do gu mwẹ guan. Nọkpa I ladian, mẹ na i wa koko ne ọ ra zẹn. Uwu iran ya fẹ, vbe ọ sunu, vbe a ru, vbe a wa gbẹn ọre, ba mwẹ wẹ human trafficking must stop. A ghi wa mu ẹmwẹ nian, ma i re ẹwẹ vbọ. Ọvbokhan a khian ladian social media president. Ẹwe a khian ladian social media president. Elẹdẹ a khian ladian social media president. Ne ọ ma miẹn ọdọ, a khian ladian. Take. Ne ọ ma miẹn ọdọ, a khian ladian social media president. A i ya mu kpa, a i vbe wẹ, epa na, ọ ya ni ma. Ẹdẹrriọ mẹ do rẹn okhuo ọkpa tie vbe ẹdẹrriọ na wẹ epa, wẹ ọ free irẹn vbe human trafficking. Igho ne iran te pay ọlẹlẹ, epa wẹ ọ free irẹn. I was so happy. Adẹ ọkpa eva ẹre a nẹ, ẹ i sẹ, Central na, ne a do gha gbe na, ikhuo te mwẹ owa vbe coma wẹ do, iran mwẹ otọ. Emwi ọre kẹ iran miẹn viọ yọ, ukpọn ẹre kẹ iran rhuan. I do ghẹ ẹre, ikhuo ghi rrie oya. Wẹ ikhuo ne ọ ya like ekia vbe na emwi ọvbehe. A na mu sardine ye otọ, a na mu ekia ye otọ. Eke ne iran ka ni obọ da. Ọnọna nọ. A wa rhie ekia vuọn ẹko, a rhie ekia vuọn ẹko. Vbe eke ne ikhuo ye. Emwi na a kha na nunu vbe miẹn ni, ọ vbe zẹdẹ ta wẹ rhie evbare rre. A irẹn ghi ta ladian. Irẹn ghi ta ladian ẹkan. De okhuo i wa like egbe vberriọ, okpia wa use opportunity ne ọ wa ya lu ikhuo a. Ọ wa lu ẹre, ọ pay wẹ ghe owa, ọ pay wẹ ghe ibata, ọ pay wẹ ghe belt, ọ pay wẹ ghe trouser, ọ pay wẹ ghe ukpọn. Ọ do akọn ẹkan ne uwa vbe kpe, okhuo vbe tama wẹ, I buy brush and maclean, go wash am. Mẹ sẹ ọre nene a kha ra wa gua ruẹ, ọ vbe ye obọ da wẹ yi, de kia wẹ ọ vbe ziẹn yọ. Ọ i wẹ ọ vbe do pay nuẹn ba ẹre. Wẹ ghi ye ugbo ye ogo. Ọ wa gha do, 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 do. Ẹ na wẹ Central mọ, stop. Wẹ gha rrie iku, erha uwa mu purse nẹ. Wa mu purse, wa mu lẹlẹlẹ. Igho okhuo vuọn. Wa na i gha ke iran wu. A ka wa ta wẹ, okhuo nana ne ọ rre Italy, viọ girls 10 ye otọ khẹ ma, ma rrie iku vbe akhuẹ, a ya gualọ girls viọ ye otọ. A wa na sẹ eni ọkpa vbọ, ọ wẹ, I yọn de, I ye mwẹ because of name. Wẹ vbe na vbe ikhuo ye, iran te wu ba mwẹ name. Ọ musician ọkpa gha rrie Italy, ọ wẹ na pay 10,000, ọ gha mu ẹko nọ ne wa khian biẹ wẹ, pay mwẹ 10,000. Uke, ọ money ke khuẹn ne irẹn. Eya gha rrie Italy vberriọ. Oghe ta, ikhuo vbe do ye unu ya tama mwẹ. Avbe emwi mẹ gbinna, ne eya na do dẹn mwẹ na. Wa lahọ, iyobọ na kpa vbe do nọ ne uwa. Denko, Dennis Idahosa, ne uwa ya fẹ viọ obọ yo. Wa re wẹ, wa vote nẹ, u ya register vbe ọvia. Hello, hello. Ọvia, a khian na wẹ vote ẹre. Ọvia North East and Ọvia South West, a khian na wẹ vote ẹre. Wẹ ya fẹ, ẹ ọre Ẹdo, a khian na wẹ vote ẹre. Ọvia nọ. Wẹ ne uwẹ vote ne Denko, u gha rrie Ọvia. Ne ọ miẹn na tẹn. Ọ vbe ta nẹ nian, ọ wẹ iran rere mu bank la ẹgoba Obazowa. Ọ vbe ta nẹ nian, ọ wa vbe miẹn stadium ni gbinna ediọn ru. Ọ wẹ irẹn gha rre, iran do suẹn stadium ni. Ẹghẹ ni ivbi Ọvia ya fẹ, Ọvia ya fẹ stadium ni, a ghẹ na do a gbe ibọ. Bẹghe, vbene a vbe ya bọ evba, since okada headquarter vbe nọ, a vbe ya mu stadium ye obọ nọkpa, a kua wẹ. Erha ima ya dọlọ Ọvia yi, Ọvia yi do sẹ, ọ do sẹ ẹvbo eso ne iran gbunu yọ, ọ ba tọ kpẹre isẹ. So, Bluetooth connected. People, are you ready now? Let's go. Opportunity, youth empowerment, education, better road, electricity, better. Better water, better market o. E dey bring back o. Everybody, oh yes. Dennis, oh yes. Ovia, oh yes. House of Rep, oh yes. Better stadium, oh yes. Development, oh yes. Better road, oh yes. Education, oh yes. Good water, oh yes. Agriculture, oh yes. Dennis, we are very, very grateful. Erriọ nọ. Things you do for Ovia, oh. Dennis, we are so, so happy. Wanna say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. For the things you do for Ovia, oh. Better road. Dennis, we are very, very grateful. Say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. Erriọ nọ. Things you do for Ovia, oh. Thank you, we are so, so grateful. We want to say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. For the things you do for Ovia, oh. Dennis, we are very, very grateful. We are so happy. We want to say thank you, thank you. So, are you ready now? Everybody, oh yes. Honorable Dennis, oh yes. Ovia, oh yes. House of Rep, oh yes. Better stadium, oh yes. Development, oh yes. Better road, oh yes. Education, oh yes. Good water, oh yes. Agriculture, oh yes. For continuity, oh, vote Denko. Youth empowerment, oh, education, oh. Anahin na yi. Anahin. Hello. Hello, pardon. Eh, odọ ya o. Alright, pardon. Koyọ. Yo. Ẹhẹn, ya na sọ wẹ wan. Okay, mana. All right. Better road, electricity, better water, better market, e dey bring back, Ovia must move, oh. Yo, yo. Dennis na the man, we know, Ovia must move, yo, move forward, yo. Denko na the man, we know. Everybody, oh yes. Dennis, oh yes. Ovia, oh yes. House of Rep, oh yes. Youth empowerment, oh yes. Development, oh yes. Better road, oh yes. Education, oh yes. Good water, oh yes. Agriculture, oh yes. Dennis, we are very, very grateful. Oh yeah. Things you do for Ovia, oh. Dennis, we are so, so happy. We want to say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. Dennis, we are very, very grateful. Say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. Denko, we are so, so grateful. We want to say thank you, thank you. Dennis, we are very, very happy. For the things you do for Ovia, oh. You too much. Dennis, we are very, very grateful. We want to say thank you, thank you. Vote the man you know. The man that is tested and trusted. The performing honorable, Honorable Dennis Idahosa, House of Representatives, Ovia Federal Constituency 2023. Honorable Dennis Idahosa, the man of the people. Honorable Dennis Idahosa, Ovia is in safe hands. A wẹ ẹse. Ọna, this is saga music. This is saga music. Ọna here, ọna here, Star Majesty. This is sagalistic music. This one can make somebody to talk and vibrate. You understand? So, ladies and gentlemen, we dey to be do ya fair. If you really want Ovia to go forward, and if you really love Denko and see that yes, Ovia is moving higher and higher, don't cast your vote in Edo State. Go and register in Ovia Northeast or that Ovia Southwest. That is where they are going to do election for Denko. But they are going to do election in all Edo states. But the main thing, if you like, if you want to vote for Denko, you go to Ovia and cast your vote. You understand? Or you send your family. You are here, right here in Germany, right here in abroad. You can send your family. Iye, uwa na vote, ọ wẹ, ghe kene na vote. Iye, wa rrie Ovia North East, wa rrie Ovia South West, wa ya register wa nu de ọmọ ni Denko Idahosa. Nu de ọmọ ni social media president, ne ima ya gba vbe presenter, ma ọni ma vbe ru ẹnẹ, nu da wẹ, ọkpa ma ya fẹ khin. Up presenter great. Up, up presenter great. Up, up commenter super. Up, up commenter super. Because without commenter, ma ne presenter, we are nothing. Bẹghe, so ma ka vbe hele avbe fans ma nọ commenter. Why? Ma na rre board wan na, ma na gha guan, iran ma na gbẹnnẹ emwi yọ, ọmwa nọkpa ma lahọ. We are nothing. So before we praise ourselves, we praise commenter. Up commenter, progress. So, no, wa wẹ sẹ, let's go there. Honorable Dennis Idahosa, AKA Denko. Ovia people, are you ready now? Let's go. Ovia must move for you, move for you. Dennis na the man. We know Ovia must move for you, move for you. Denko na the man. We know. Opportunity, yo, vote Denko. Youth empowerment, yo, Dennis Idahosa. Education, yo, vote Denko. Better road, yo, Dennis Idahosa. Electricity, yo, vote Denko. Better water, yo, Dennis Idahosa. Better market, yo, vote Denko. E dey bring back, yo, Dennis Idahosa. Everybody, oh yes, Dennis, oh yes, Ovia, oh yes, House of Rep, oh yes, better stadium, oh yes, development, oh yes, better road, oh yes, education, oh yes, good water, oh yes, agriculture, oh yes. Dennis, we are very, very grateful for the things you do for Ovia, oh. Dennis, we are so, so happy. We want to say thank you, Denko. Dennis, we are very, very happy for the things you do for Ovia, oh. Dennis, we are very, very grateful. Thank you, Denko. Dennis, we are very, very happy for the things you do for Ovia, oh. Denko, we are so, so grateful. We want to say thank you, Denko. Dennis, we are very, very happy for the things you do for Ovia, oh. Dennis, we are very, very grateful. We are so happy. We want to say thank you, Denko. So, are you ready now? Everybody, oh yes, Dennis, oh yes, Ovia, oh yes, House of Rep, oh yes, better stadium, oh yes, development, oh yes, better road, oh yes, education, oh yes, good water, oh yes, agriculture, oh yes. Opportunity, yo, vote Denko. Youth empowerment, yo, Dennis Idahosa. Education, yo, vote Denko. Better road, yo, Dennis Idahosa. Electricity, yo, vote Denko. Better water, yo, Dennis Idahosa. Better market, yo, vote Denko. E dey bring back, yo, Dennis Idahosa. Ovia must move for you. Move, yo. Dennis na the man. We know. Ovia must move, yo. Move forward, yo. Denko na the man. We know. Everybody, oh yes. Dennis, oh yes. Ovia, oh yes. House of Rep, oh yes. Youth empowerment, oh yes. Development, oh yes. Better road, oh yes. Education, oh yes. Good water, oh yes. Agriculture, oh yes. Dennis, we are very, very grateful for the things you do for us. Dennis, we are so, so happy. We want to say thank you, Denko. Hey! Dennis, we are very, very happy for the things you do for us. Dennis, we are very, very grateful. We want to say thank you, Denko. Dennis, we Denko, we are so, so grateful. We want to say thank you, Denko. Dennis, we are very, very happy people for the things you do for Ovia. You too much. Dennis, we are very, very happy. We want to say thank you, Denko. Hey! The man you know. The man that is tested and trusted. The performing honorable, Honorable Dennis Idahosa, House of Representatives of Ovia Federal Constituency 2023. Honorable Dennis Idahosa, the man of the people. Honorable Dennis Idahosa, Ovia is in safe hands. Ọba tọkpẹ, he said, you see, this is sagalistic music. When you are playing it, you see your brain is going higher and higher. You can use this music to tell the whole world, Denko have really sacrificed his own blood to make sure that Iguobazuwa, Ovia Northeast, Ovia Southwest, to become a great city where you can celebrate your life. If you are talking about health, go to Ovia. All the corner, health, healthcare, healthcare. If you are talking about school, those schools that is condemned before, we didn't say that there was no school, but they were having old, old school. Some of them, they were not having school. But go there now. Dennis is renovating, building new school from different community. If you talk about water, oh, borehole, two borehole in a community. If you talk about electricity, in the Nikrowa ward, there was nothing like electricity before. If you go to one place going to Ovia Northeast, this is where some people use, they are criminals. They used to attack cars when they are coming from Lagos. Go there now. For many years, it have been there. Even when I come back from Nigeria to Germany, close to Ugbogui, that place, there is a problem, big hole. And when there is caterpillar coming, all type of vehicle, they must slow down before they pass that place. Go and look at it now. Dennis have done it. Pium, pium, down, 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 down. There is no go slow there. Everything is moving forward. Yes. And he's going to draw light. Go to Ugbogui. Go to every Udo. Go to, my God, this is extraordinary. We have never seen, this is caterpillar job, caterpillar work. That is the reason I beg all my presenters, whether I offended you, I don't want to make saga with you, I beg you all to join me. Iwinna na gba ye, a na gba koko rri evbare, a na vbe miẹn injury, ọ sẹ na ta wẹ, enu wa ka ru rhọkpọrhọkpa, ẹ i lọghọ uwa. But ke wanwan.